Il était un tailleur mécontent. Je veux être nuage. Et il est devenu nuage, nuage flottant. Il est devenu nuage, nuage voilant. Et il y a le vent qui s'est levé, un vent violent, et le vent l'a dissipé en le chassant. Je ne veux plus être tailleur, soleil, nuage ou vent, je veux être montagne. Et il était le roi, le plus puissant des puissants. Et en tant que plus puissant des puissants, il exigeait le meilleur des meilleurs. Je suis le roi! Combien de temps, peu importe, combien d'argent, combien de sang versé? Je veux le meilleur sang! Seigneur, le sang qu'on boit et nuit et jour sans s'arrêter, le sang qui va vous réjouir, c'est... Parle! L'hirondelle, dans un magnifique looping, était passée devant le moustique, lui avait arraché la langue et s'était posée à côté du roi. Et je bois l'eau du fleuve, et je bois encore, et j'ai soif. Plus tu bois et plus tu as soif. Encore. Boire. Encore. Boire l'eau du fleuve. Jusqu'à la dernière goutte. La terre était maintenant toute craquelée, desséchée. Les arbres avaient plongé leurs racines au plus profond, mais n'avaient rien trouvé. Soudain, d'une craquelure du sol est sortie une petite bestiole, un ver de terre en lombric. Vous avez de l'eau, vous ? Parce que là-bas en dessous, il n'y en a plus du tout. Mais t'es pas au courant, toi. Mais t'es bien le seul, hein. Il y a Tsidalik, la grenouille, elle a tout bu. On n'arrive pas à lui faire rendre l'eau, on a tout essayé. Eh ben moi, j'y suis pas allée. Je vais essayer. Tu t'es vu. Mais tu te prends pour un Hercule. Regarde-toi, t'es complètement ridicule. On sait même pas où est le début, où est la fin, t'es tout petit, t'es rikiki. Le ridicule, ça tue pas. La soif, oui. Alors moi, j'y vais, que ça vous plaise ou pas. Bon, mais... Tu es beau. Hey. Oh, mais viens là. Quoi? On va pas garder ça. Un demi-poulet. J'oublie comme un coq en pâte, on fait des poules que j'ai pâtes. Mais ce n'est pas près des nichoirs que se finira mon histoire. Mais sa décision était prise. C'était là-bas qu'il voulait vivre. Le château. La cour. Forcément ma place. Du roi. Et je m'émerveille. J'aurai ma place. D'un nouvel horizon. Une place au soleil. J'aurai ma place. Au secours. C'était la rivière. Elle était coincée par des branches qui l'empêchaient de couler. Elle a demandé à Rico de l'aider à se dégager. Mais tu rêves, la rivière. Moi, j'ai pas le temps. Je vais au château du roi. J'ai pas le temps. Débrouille-toi. Rico, mon petit coco, on va aller visiter les cuisines. Oh, s'il te plaît, ne me noie pas. Quand je t'ai demandé de l'aide, l'as-tu fait? Non. Alors, maintenant... Nage. Mon avenir, c'est le sommet du clocher, caressé par la brise, chauffé par le soleil et lavé par la pluie. C'est ici que je fais des prouesses.